Rusak. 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 Ya, udah ikutin aja. Jadi kapal ini emang rusak. Maka tolong. Maka kalau Bang Ali bisa tolong, kita bisa pulang. Parto Siciliano gibik-gibik. Aduh, orang enak banget sih. Kamu ngomong aja. Siapa nama kamu? Gibik-gibik. Ya ini. Dia cakep. Gibik-gibik. Nama saya Anjasmara. Gibik-gibik. Hah? Anjasmara apa tiang gawang lo? Nama saya Eko Gibik-gibik. Gibik-gibik. Mohon maaf, saya melewati perbatasan Anda. Gibik-gibik. Kayak gitu, toh. Gitu bisa loh. Kamu kan bukan orang planet. Kenapa ngomong pakai bahasa planet? Nah, lu syukurin lo. Tembak aja matiin. Tok, iya maksudnya supaya deket gitu. Ya, kita beradaptasi dengan lingkungan. Iya. Kalau kita bergaul sama tukang ikan, bawa amis. Iya. Bergaul sama tukang kambing, bawa kambing. Ini bergaul sama gibik-gibik ya gibik-gibik. Halo, gibik-gibik. Ini Saya bukan gibik-gibik, tahu. Assalamualaikum. Ini siapa ini? We love you, baby. Ana Husain Ratib Bakar binti Ali Ba'aba. Oh, Ali Baba. Iya. Ini kok kita ketemu ini kan planet jauh banget. Jauh banget dari bumi, Mbak. Apa? Mbak. Oh, Mbak. Ali Baba. Ya jangan dipotong. Emang ana babalu. Ba'aba. Ya, ini kok bisa nyampe dari bumi, dari mana? Ana dari Baghdad. Ana putar-putar berkeliling Jakarta Ancol Monas. Maksud kedatangan Tuan ngapain Tuan? Ana mau ketemu pacar ana Siti Zulaikha. Gibik-gibik. Nama saya bukan Siti Zulaikha, tahu. Ente ngomong kurang keras, gibi-gibi. Gibik-gibik. Nama saya bukan Siti Zulaikha, tahu. Nama ente siapa sih? Udah 3 bulan pacaran belum pernah ngidam, eh? Kenapa kamu terlambat, gibik-gibik? Oh, udah janjian ya? Iya. Ana terlambat karena ana ada arisan keluarga. Apa? Keluarga. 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 Mulut ana kebanyakan makan korma, ente berat. Ini ente kenapa ada di taman ana? Ana biasanya kalau mengadakan pertemuan dengan Siti Gibi-Gibi gini di sini. Oh, ini taman. Taman ana ini. Oh. Ente dari tadi di situ vakum menurut ana. Kelilinglah. Oh, Berkeliling. Iya, saya mau Ana terlalu lincah. Terlalu lincah ya. Ini kenapa nggak dipakai? Ini kan biasanya permadani dipakai, Tuan. Ah? Dipakai biasanya kalau Alibaba saya lihat gitu. Ana gelar tadi ada angin, kabut, cuaca gelap. Ana melihat ramalan cuaca tidak indah waktu itu. Ana maksa terbang. Cet. Iya. Ana ketemu Gatot Kaca. Ana assalamualaikum. Iya. Dia cuma angkat tangan. Ana angkat tangan, dia nggak mau angkat tangan. Oh, kenapa? Cincin ana hilang 3 kali angkat tangan dia. Oh iya. Gatot Kaca nggak ketemu ya Tuan ya? Kalau N250 ketemu? Ah, ketemu. Oh, ketemu. Ah, ketemu. Ana di atas sempat melambai-lambai tangan. Oh iya iya. Ana nyangkut di kiping. Di kiping apa Tuan itu? Kiping. Kiping apa Tuan? Kiping ini kiping kanan, kiping kiri. Maaf Tuan. Tok, ajak ngobrol Tok, bener Tok, minta tolong Tok. Maaf, Wan. Keperluan ente apa? Ana datang kamari. Ini pesawatnya nyasar. Madepnya kemari. Madepnya kemari. Orang anginnya ke sono. Madepnya ke sono. Perasaan anak-anak di sini udah lama nggak pernah ana jalan begini. Ana bukan biduan kosida, ana. Bukan. Begini, Bang Ali. Ah. Bang Ali Bapak. Ali. Ali, ini Kita kan lagi mengadakan penelitian ilmiah. Masalah daripada yang mana astronomi, daripada yang mana bintang-bintang, daripada nggak bintang-bintang yang mana. Mot, panjangan lu ngomong. Ngomongnya susah. Orang bumi ngomongnya susah. Ente apalagi pakai gibi-gibi. Gibik-gibik dari lahir. Dari lahir gibi-gibi. Begitu beraja orang-orang nangis lo gibi-gibi. Ya, sudahlah, terima saja. Begini, Bang. Ya. Bang Baba, nih barangkali bisa nolongin. Karena Kok Bang Baba sih? Kesannya kayak preman amat Bang Baba. Karena li baba dan lagi bocah. Ya, Lebih bagus begitu daripada anda dibilang Bang Bukofong, bagusan begitu. Hah. Ya, barangkali bisa nolong. Soalnya teknisi kita nggak bawa. Ya, kerusakannya kita nggak tahu gitu. Jadi ente punya kapal rusak. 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 Babrak. Ente punya mesin belum diperiksa. Ada kesulitan berbahasa dengan anak. Rusak. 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 Ya, udah, ikutin aja. Jadi kapal ini emang rusak. Maka tolong. Maka kalau Bang Ali bisa tolong, kita bisa pulang. Ente berbicara menurut bahasa ana, logat ana bagus. Cuman ngeces ente nggak beraturan. Nah, kalau gitu maaf. Maaf. Bisa tolong. Ente punya kapal rusak. Ya, betul. Ana seneng main-main di sini, ingat masa kecil. Boleh nggak nongkrong di sini? Air yang banyak di mana? Di bumi banyak. Ah, di banyak air di bumi. Iya. Berarti nggak kering di situ. Ana suka. Ya le, suaya mahabbat nehi mahabbat. We love you, baby. Ente punya kerusakan, ana bantu. Oh ya, tolong. Ini kerusakannya tadi kita dari planet yang lain benar, tapi sekarang nggak benar, makanya kita minta tolong. Ente ke belakang, ana pengen bernostalgia dengan pacar ana, Siti BGB. Ya, sini Parto. Ente ngintip di sana, ente belum pernah mengintip orang pacaran di luar angkasa. Ente sudah bukan lagi berandu bibir, tapi berandu gigi. Weh, bek. Kenapa ente mundur maju? Gravitasi. Oh, saya kira ente nggak bawa fishpot. Siti. Iya. Siti. Iya. Iya. Bagaimana Kakanda tidak lama datang untuk kamu? Apakah kamu kesepian? Sedikit. Hah? Sedikit. Sedikit? Iya. Iya. Lidah lu belum pernah nyangkut di paku, eh? Kau merindukanku? Iya. Iya? Iya? Kemasukan bunglon kali ini. Pokoknya biar bagaimanapun jangan sampai tempat kita diganggu oleh arang-arang bumi. Ya, betul. Betul? Gibik-gibik, bagaimana caranya kita buang orang-orang ini? Usir! Usir! Hantam! Kenapa ente melintir? Baru tangan ana belum gotekan ana. Ngomong-ngomong, Kang Ali ini ngomong apa hujan? Oh, ada yang kira-kira terasa dingin? Pura-pura saja, kita sedang cari makan. Pokoknya begini saja. Ya, Tuan. Kita harus menolong mereka supaya mereka pulang dari sini dan jangan sampai mengganggu tempat kita berpacaran. Betul. Ya, halo Bumi. Rusak apa lagi ya? Iya. Ente sini. Ha, lagi mau diperbaiki. Ya. Ayo, ayo. Calling Bumi. Posko satu di sini kijang 1, kijang 2 mati. Alhamdulillah kijang 3 beranak. Anaknya 4. Ya, Tuan, tolong. Tuan, tolong ini bisa dibenerin nggak, Tuan? Supaya kita bisa ke bumi lagi. Mohon. Kenapa, Tok? Nggak bisa mati orangnya bingung ente. Buis kada bisa mati ya. Dijilat, ah. Ayo Wan, tandangin dong Iya, Wan. tolong Tuan. Ana akan berusaha untuk Dari sini, Wan. Dari sini, Tuan, Tuan dari sini. Ah.